Veo y aprendo. Sonidos de animales. La vaca. ¿Qué sonido hace la vaca? ¡Moo! ¡Moo! Es tu turno. ¿Qué sonido hace la vaca? El pato. ¿Qué sonido hace el pato? ¡Cuac, cuac! ¡Cuac, cuac! Tu turno. ¿Qué sonido hace el pato? El gallo. ¿Qué sonido hace el gallo? ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! Tu turno. ¿Qué sonido hace el gallo? El pollo. ¿Qué sonido hace el pollo? ¡Piu, piu! ¡Piu, piu! Tu turno. ¿Qué sonido hace el pollo? La abeja. ¿Qué sonido hace la abeja? Bzz, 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 bzz. Tu turno. ¿Qué sonido hace la abeja? El perro. ¿Qué sonido hace el perro? ¡Wow! ¡Wow! Tu turno. ¿Qué sonido hace el perro? El gato. ¿Qué sonido hace el gato? ¡Miau! ¡Miau! Tu turno. ¿Qué sonido hace el gato? El búho. ¿Qué sonido hace el búho? Tu turno. ¿Qué sonido hace el búho? Genial. Ahora veamos de nuevo todos los animales que hemos aprendido. La vaca. El pato. El gallo. El pollo. La abeja. El perro. El gato. El búho.